King lagyo na ningigpa, ang poning anak, ang poning banal na espiritu, Amen. inginu manatiliya ke kayo. At kekan timurin. Miti puntamo kaniting kayabakan, ban pagbasosyan tayo, ing piyestang parangal, King Niño Jesus. Si siyantalangin ring kakatamong kasalanan, lalong-lalo na, din kaya katamong meging kakulangan, karing anak ampon kayanakan. Mawad tamong pakalulu at kapatawaran, King Gino. Ginong Jesus, kaluguran mo ring anak amalati, at pepintulutan mong lumapit keka Gino pakalulu. Gino pakalolo. Ginong Jesus, kinawul mo ring anak amalati, at binyemo karela ing kekang bendisyon, Kristo pakalulu. Kristo pakalolo. Ginong Jesus, tiru mo ring kekang alagad, mabiyasa ka ring anak amalati, nung makananong bilub king kayarianing Diyos, Gino pakalulu. Gino pakalolo. Pakaluluan mo kami, O Gino, at patawaran mo ring sablaming kasalanan. Igawan mo keng makabuklat king lugod mo, at tayran mo kami papunta king biye alang angga. Amen. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matasaban mo. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matasaban mo. Kayaman, karing tao, iyong laluran. Pupurian, daka parangalan, daka paligayan, daka sasamban, daka. Pupurian, daka parangalan, daka paligayan, daka sasamban, daka. Karing tao, iyong laluran. Pupurian, daka parangalan, daka paligayan, daka sasamban, daka. Pupurian, daka parangalan, daka paligayan, daka sasamban, daka. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matasaban mo. Ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, ligaya King Diyos, King matasaban mo. Manalangin tamo. Owig paming at yubanwa, akilala miya sana ing kabubugtungan mong anak bilang Diyos, ang giyaman king kababaning kayang pangataw, at asamban miya anting mayupayaming Ginu, ang giyaman king kaynana ning kayang kayanakan. Atok yan miya sana kambering tapat a puso. Saupan mo kaming salubong king kayaryana, busal mi, king aligaga ning metong ayanak, at tanggapan mi sana ing kayablasan, ami pangako karing mapakumbaba. Iniadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing liturhiya ni nga mano. Pamamasang iba't king libro ng propeta Isayas. May nakilang sulong maragul, din taong linakad king dalumdum. Menok nangan laking karinan amadalumdum, dapat ngeni ing sala, sa slagya karelangan.
Maragal tula imbinye mo karela o Ginoo. Meging maligayang biyera, kinguli mo. Matula na king mayap adepat mo karela. Antimoy tula daring taong neng titipunan da yung pupulda o neng pirarakayanan da ing pibandyan ahasamsam da. Huling ing paud kimbatal da kaya kayang leko at pati na yung tambayok karing karelang pago. Ikaw o Ginoo ing sinambut king bansa, amin alipusta at migsamantala, karing kekang memalen. Simbut mula antimoing pamanyambut mo, karing sundalos ning Midian, kanitang milabas a panahon. Ding botas daring sasagupang kawal, at ing uniformirang mengas ng daya, ingapi yang tumampus karela. Huling mi batya ing anak para kaya katamu. Ing meto nga anak alalaki miyabyeya kaya katamu. At siyang maging pamuntok tamo. Mayaw siyang makapagmulalang talawusok. Mayupayang Diyos. Alang hanggang igpa, prinsipining kapayapan. Ing makamal ng upaya manatiling daragul, king kayaryana manatiling kapayapan. Mandibalaya bilang kalilin ng Aring David, at manalumpakan ng upaya na king mayap at matulid, manibat ngeni at anggana king kapilampaman. Itingan daptanan ng Ginong mayupaya. Ing amano ng Ginoo. Salamat, King Diyos. Karing sablang sikote ning yato, ikideng magligtas ng upaya ng Diyos. Karing sablang sikote ning yato, ikitda ing magligtas ng upaya ning Diyos. Dalitanan niya yung bayong daliting Ginoo, uli ning makapagmulala ng depatan. King sarili ng kayupayan at kabanalan, ing tagumpe, kayang kimtan. Karing sablang sikote ning yato, ikitda ing magligtas ng upaya ning Diyos. Pisyag ning Ginoo ing kayang tagumpe, ing kayang pamagligtas karing bansa, pepakilala ng tuni. Ing pengako na kimbale ng Israel, ene kelingon, karela mitmuyang lugod, ampong katapatan. Karing sablang sikote ning yato, ikitda ing magligtas ng upaya ning Diyos. Ing tagumpe ng Diyos, ikit daring sablang tao ning yato. Dalit ka king Ginoo, uling masaya ka o meto yato. Puryan niya kambening dalit at kulisak ning tula. Karing sablang sikote ning yato, ikitda ing magligtas ng upaya ning Diyos. Midalit kayong kapuryan king Ginoo, manigtigang kayong lira, tsupan nyo rin trompeta at tambuli, at kulisak kayong mitmong tula, king Ginoo at ari tamo. Karing sablang sikote ning yato, ikitda ing magligtas ng upaya ning Diyos. Pamamasang ibot, king sulat ng San Pablo, kareng tao, Epeso. Pasalamat tamo king Diyos at tibpanan ng Ginoo tamang Heso Kristo. Uling pigkaluban na nakatang kanwanan ay ibat king banwo. Paulina ning kaya katang pangayagom kang Kristo. At uli na niting pangayagom tamo kang Kristo. Pinili na katamo, bayo pamela lang ing meto ketawon, ban maging banal tamo, at alang kapintasan arapana. Uli na ning lugod ning Diyos, telaga na ing maging anak na katamo, king kapamilatan ng Heso Kristo. Iti yang parasan at kaburian. Purian tayo, uli ning maragul ng ganakakya katamo, king kapamilatan ng kayang pakamalan ayanak. Uli na niti, manibat kanitang abalitang ko,
intungkol king kaya kayong kapanaligan king Ginoong Jesus, at king kaya kayong lugod, karing sablang banal. Ala nang patugot, ingka na akong pamipasalamat king Diyos para kaya kayo. Iyayabera kayo, king ka na akong pamanalangin, at aduan ko king Diyos, ning ginutamong Heso Kristo, ing marangalay pa, king ipagkalob na sa kaya kayo, ing espiritong babi kabyasnan kaya kayo, at pakilala king Diyos, panlubos siyang abalo. Ipanalangin ko king aslaganan na lasana ning Diyos, din kaya kayong kaisipan, banabaluyo, ing kapanayan na kaya kayong kayaws, nung nuan ti karakal at degulan, in pengako ng ibiya kareng banal, ing amano ning Ginoo. Salamat king Diyos, parang lang tayo pungening mayap abalita. At Jesus, sinulong niya king Belwan at Gracia at edad. At iko keni bantupad king kaburyaning igpa, nung makanano na akong tinubod, makanyanda kayo namang tutuburan. Kaluguran kong kapatid, ing Ginoo mantabay kaya kayo, At kekon timurin. pamamasa king mayap a balita agpang kang San Marcos. Ligaya keko o Ginoo. Ding mapila na tao, lalapit dala kang Jesus ding anak, bana lang atumpak karela, ing gamat na. Dapot, pengamuanan dala ring alagad ding magdala. Inyang apan sina ng Jesus iti, mimwaya at sinabi na karela, paboren nyo lang lumapit kanako ring anak, eyula babawalan. Uling para karing antikareti, yaing kayaryana ning Diyos. Tandanan nyo, ing ninumang etatanggap king pamag-ari ning Diyos, kalupa ning pamananggap na ning anak amalati, eya milub ka rin. At kinawol na la ring anak amalati, timpak na la ring gamat na king balang metong karela, at benindisyonan na la. Kapatid, ing mayap ng balita ning kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo. Mayap abak po kay Kongan. Maya payabak po. Kumusta ko po? Mayap naman po. Inya pong minsan, mamasyal ko po king SM, inya pong alapang COVID, akit mo sa paklapuring malls ng Karakaltao, karing kaya katamong pipasyalan, karing malls. Ding aliwa po siguro, mamasyal la, o ring aliwa naman, magparimlala, o ring aliwa, alala mong agawa karela, magpalipas lamong oras. At ding aliwa naman po, lilibot dala ring anak da. Atin ko pong ikit kanitang anak, Mama Celia, kaya bening imana. Atin niya pong tiro ing anak, ketang candy corner, nung baluyo po retang king libutad, pidalanan makanyan, atin pong magtindang candies ka rin, ewari. Atin niya pong tiro itang anak kang mana, ketang candy corner, pasaline po kang imana.
abit-abitane parago imalan imana, para bang kanita mo, kukulitane, bang kanita, salwane itang kendi na burina. Oning ining ima, dimdam ke, nga na pong makanyan. Kapapangan mo pa mo Tsaka, sakit ka mo ipan, karing kending pasali mo, nga na pong makanyan ng ima. Ining anak, ikit ke pong sinibi, migluala ding matana, at sakaya ginaga. Nilakad ding pasulong imana, dapat ining anak, may natiliya po ketang pwesto na, ketang harap na, nitang magtindang kendi. Tsakaya rago mangaga. Ining ima, apan sina na siguro, makasunod ing anak na, nilawen ining anak na. Tsaka rago belikan. Dimdam ko pong pasibayo, kachismis ko po, dramdaman ko ngan. Dimdam ko pong pasibayo, pekisabyane ing anak, nga na pong makanyan. Sige, salida ka, yaita, metong mo, itamong malati, nga na pong makanyan. Ikit ko ing timan, ing lupa na nitang anak. Wari po, makanya na naman po ding anak. Simple mo, ing burida. Biyasa lang mamin to, karing pengarida. Makulit naman, baluda naman, ing minsan asabi. Makanyan po, ing ugaling anak. Simple mo, ing burida. Bistaman nung nano-nano, ing tuturuda, inyapin na minsan, po buring tutuki, biyasa nomang makontento. Biyasa lang, maminto. Baluda, ing minsan, asabi. Ngayon pong aldongay ni, pagselebran tayo ing kapiestan ning Santo Niño, keniya mo po, king Pilipinas, si-celebrate ing kapiestan ay ni. Uling king history na po ning kaya katamong kasalpantayanan kay king Pilipinas, paniwalan tamo po, ing larawan ning Santo Niño, iyang mumunang diling imahen at tinuklo ketiking Pilipinas. Daralane pong Magellan at binyeneng regalo ketang asawa na pong Raha Humabon. Inya siguro makanyinya kalapit kaya katamo ing imahin ning Santo Niño. Inyapin makanyinyang kalapit king bietamo at king puso tamo ing imahin ning Santo Niño. Pansinan niyo po, halos ding bale atin la pong Santo Niño, king pi bale-baleda. Ring papasyalan niyo po sigurong bale, akit yu, atin langan halos Santo Niño. Ating minsan papin, itang suki mo king palengki, ketang babo, ating nya naman imahin ning Santo Niño. May kadring aliwa karing supermarkets, ang popong opisina, atin tamang image na ning Santo Niño. Wari po, ning minsan pa, apansinan nyo po retang magpabaldugan king dalan. Retang nung nano-nano yung dadalanda. Wari po, ning minsan magdalala pang Santo Niño rin. Sabihan daw, eko po bisang kumang baldugan na Santo Niño. Ngara pong makanyan. At wari po, ning minsan, pipiblasan tala pa rin. Ringaliwa, makapantudtudyang pajama, ing imahin na ning Santo Niño. Dengaliwa naman po, apagtripanda, siguro, jersey shorts, ang popang sando, ing imala na ning Santo Niño. Buride siguro maging basketball player, ing ginutamong Jesucristo. At dengaliwa naman po, didinan deng costume na pampulis. Ne po? At depende po siguro king trip tamo, nung nano ing pasulod tamo, king Santo Niño. At dengaliwa po siguro kaya kayo, didinan de pang bag malati, ketang gamat na ning Santo Niño. Tsaka de po dinan pera. Bakit kano? Uling, pampaswerte po kano, ngara pong makanyan. Makanyan niya po kalapit kaya katamo, king bietamo, ing imahin na ning Santo Niño. Makanyan niya po ka-special kaya katamong Pilipino, ing imahin na ning Santo Niño.
Ating imahin na po ning Santo Niño, patatwana naman kaya katamo, ing Ginoo, tutuyang mi katawan tao. Akawangis tayo, king ega na gana, pera mo, king kasalanan. May giya naman anak, amalati. Kaluguran kong kapatid, nung makanano yang kalapit kaya katamo, ing imahin ning Santo Niño, ing anak ay Jesus, ami katawan tao, o yan mo naman po, ing panagkat na kaya katamo. Nung makananula pong makayama, ding anak amalati, apusan tamo mo naman, ing karelang pamanugali. Nang minsan, kailangan talang akaw gali ding anak, amalati, uling ating tamong ugaling makatwa, na ali makayama. Nga na pang Jesus, king kaya katamong mipasyag ay Ebanghelyo, nung eka yung magbayo ugali at maging kalupada ring anak amalati, eka yung milub king kayarian ning Ginoo. Uling para karela ing kayariana ning Ginoo. Nga na mawaring sasabing Jesus, milub kayo mo, milub kamo king kayariana ning banwa, nung ingkekang ugali, kalupa ning anak amalati. Oy tapin siguro ing pangumbirana kaya katamo ning kapiestan at ing ebanghelyong mipasyag. King pamanugali, ilako ing ugaling matwa, pagkyapusan ing ugaling anak amalati. Dapot, nanumpuwari ing kailangan tamong apusan, kayong ugaling anak amalati. Metong pong ugali na kailangan tamong pagkyapusan karela, mumunang dili, simpli lamo. Biyasa lang makontento nung nano ing abye karela. Ita mo po kasing matwa, nung eyo po apansinan, ating tamong ugali, na hanggat eme akwa ing kekang buri, eka patugot. Gawan mo ing agyo mo, akwame mo sana ing kekang buri. Bisa kang kumwalta, inyapin gawan mo ngan ing ega na gana. Ning minsan, datang pa ketang punto na makagawa na kang ali usto o ali masanting. Magumpisa na kang mangurakot o kaya mangwa na ali keka. Ating tapang ugali ning minsan, bisa tamong mika posisyon, bisa tamong mika lugar. Inya, anjang atin nakang adadakurak ataw, anjang atin nakang apapanasakit ataw, gawan mo ingagyo mo, mi pwesto ka mo sana, mi lugar ka mo sana, mi posisyon ka mo sana. Inya po nang minsan, mawawala ta na king tututamong focus, king tututamong bandi, ing ginutamong Heso Kristo. Uling ing tatagalan tana, ing lalawen tana, ing pera, ing pibanjan, at ing kapangyarihan. Aliwana ing apong Ginoo, ing focus tamo. Kadwa pong pamanugali daring anak na masanting tamong pagkyapusan karela, biyasa lang mamintu, biyasa lang makiramdam. Ing anak, minsan memo kamuanan at sabyanan, mamintuya kaya kayan. Masya man buntok at makulit ning minsan, balo na ing minsan asabi. Dapot, ing ugaling matwa, alimuburi ing pakilaman. Alimuburi ing misasabyanan. Alimuburi ing atin lang sasabyan keka. Mimimwa ka pa, ustong atin lang sasabyan keka. Alakang buring pakiramdaman. Ing buri mo, ing sarili mo, yang masusunod. Kapatid, ning minsan, kailangan tamong makiramdam. Kailangan tamong maminto. Lalo na, nung balo tamong malita mo. Eka mapali buntok, mabiyasa ka naman makiramdam. At ning minsan, king kesyasan tamo buntok, king kesyasan tamo po buntok, pelalo yung apong Ginoo, eta na buring pakiramdaman. Pelalo yung apong Ginoo, eta na buring makilam, king dieta mo. Kapatid, ning minsan, piyasa tamo mo naman
Kuanan ing ugali daring anak ding anak, biyasa lang mamintu at biyasa lang makiramdam. Kaluguran kong kapatid, mabiyasa tamo ka ring anak, lakwan tapa ing ugaling matwa. Uling neng minsan, gagawan tana mo pong masakit ing biyeta mo. Ita mo mismo, gagawan tamong masakit ing biyeta mo. Nung panamdaman mong ali ka kontento king biye mo at ali na ka masaya king biye mo, paganan me ing pamanugali mong anak, maging kontento ka at simply nung nanong atin ka. Nung masusora na ka at mapali na kabuntok, tuknang kasagli, lawan maying santo ninyo, isipan mo nung makananong maging anak pasibayo, biyasang magpakumbaba, makiramdam, at maminto. Nung bisa tamong milob king banwa, simple mo po ing anyawara na ning ginuke katamo. Ning minsan, kailangan tamong lakwan ing ugaling matwa at tapusan ing pamanugaling anak. Simply, biyasang makontento, maminto, at biyasang makiramdam. Abe tamong yaning ipasyag, ing kaya katamong kasalpantayanan. Sasalpantaya ko, king Diyos, sigpang mayupayang tutu, ginalang king banwat yato, at kang Kristo ng anak ng bugto nga ginutamo, pingagli king upaya ning banal na Espiritu, ngibait kang Santa Mariang Birhen, tinasa lalam ng upayang Poncio Pilato, ngipako king krus, mete at mikutkut, tinipaya karing mete, king katlong aldo, sinubli ang mebye, pipaitas siya banwo, makaluklok, wananing Diyos, sigpang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik yan naman keti, panmukum karing mabye, ampong may nga mate. Sasalpantaya ko, king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad na ring kasalanan, king pangasublirang mieding mete, at king bye alanganga. Amen. kapatad, manalangin tamo, king ginutamong Kristo, meging metong ay anak ding tao, ban agawa na katamong anak ning igpa at nga tamong sumabi, Gino, paboren mong lumapit keka ring anak. Ulitan tayo po. Gino, pabren mong lumapit keka ring anak. Ban ni kamasanting apamakintindi, pila tanding pengari at ding karelang anak. Banding pengari, itururong makibot para king karelang sarili ding karelang anak. At banding anak, balik dandong mitmong kapasalamatan ding karelang pengari. Ipanalangin taking Gino. Gino, paboren mong lumapit keka ring anak. Banding ema, mi pagkalam, anak, mi pagkalaman anak, manalig king paing tungul, at manakit tula king biye, at ban maging mabungal karing aliwang paralan. Banding kebatingan anak, ipamatulan la, ipamanalangin taking Gino. Gino, paboren mong lumapit keka ring anak. Banding bisang mikianak, o yung paragulandeng at tsukarela, sa upano ning komunidad kristyana, ipanalangin taking Gino. Gino, paboren mong lumapit keka ring anak. Banding anak, dagulaking kapanatagan at kalingapan. Bandagul lang mitmong lugod king kapayapan, ating masabal king sablang malati. Ipanalangin taking Gino. Gino, paboren mong lumapit keka ring anak. Ban maging kalupatala ring anak. Abalutang kailan in kekatang sariling importansya at maging makbuklat taking Diyos at karing kalupatang tao. Ipanalangin taking Gino. Gino, paboren mong lumapit keka ring anak. Ban mieta mong malapit king Diyos, anting karake king pang libak ning Kristo, at talapagmana king kayang ligaya, ipanalangin taking Gino. Gino, paboren mong lumapit keka ring anak.
tanggapan na sana ng Diyos, ing kapasalamatan daring pamisa, at yuli no sana king kayarian ng maligaya, rin kapatagtang miyang unabye, ipanalangin talo king Ginoo. Ginoo, paboren mong lumapit kay karing anak. King katahimikan, mi papanalangin tamo para karing kay katamong sariling kapagnasan. Ipanalangin tamo naman ng kapasalamatan at kaedwanan ng balang metong kay katamo, lalong-lalo na ing kapasalamatan at kaedwanan di Nonong at Biring Manaloto, Ruperto at Angela Flores, Milet Ocampo, Mario at Lucy Bondok, Willie at Olive Bondok, Angelito at Edna de Belen, ing pamilyang Simeon, Antimurin, bendisyonan sana ning Ginoo, ding kapatadtamong magmasusi king Aldodang Kebaitan, di Antonio Pangilinan at Antonio Diaz. Ipanalangin tamo naman ning kapasalamatan, ding magmasusi king anibersaryo ning karelang kasal, di Jason at Sally Makaraeg. Pakiramdaman na sa ning Diyos, ing kayadwanan di Arlene Mercado, Mario at Lucy Bondok, Gerson at Rose Binlasatin, Flor de Jesus Philip, Jocelyn Domanico, Rolando, Rosalinda at Rosario Poblete, kambeding karelang pamilya. Pagkalubanaw sanang lubos at ganap akapaldanan ng Diyos, ding hanggang kapatadtamong masakit, lalong-lalo na di Father Francis Dison, Leo Asuncion, Romer Kerr, Father Marius Roque, Cornelia Tamayo, Sebico, among Norman Bitug, among Ray de la Cruz, Evelyn David, Neil Ponyo, Lucita Din, aring kayang pamilya. Antimurin, ipanalangin tala, ring pamilyang Meulila, ding Likwana, ning kapatatamong Miangubye, INR Ramos, ang tabayanan o saning Ginoo, busal na niting kalungkutan at kapagsubukan. Ganakantala naman at ipanalangin, ding hanggang kapatatamong Miangon Nabye, lalong-lalo na ding Karadwari Ener Ramos, Ray Maneses, Irineo at Epipania Santiago, Adoracion Canlas, Bienvenido Tonggol, Lucrecia Aquino, Lourdes Lingat, Erlinda at Virginia Cunanan, Ricardo, Esther, Benedicto, Arellano, Tomas, Lucia, Amado, Rufina, Rosa, Simeon, Ana, Serafin, Asuncion, Roberto, Fernando Senior, Angela Simeon, Adrey Sian Banyaga, Antonio at Esperanza Salunga, Purificación Santos, Princess Regala, Antonio Senior Bitug, Serapin Senior Cristobal, Genoveva Cristobal, Blanca Manyo, Serapin Junior Cristobal, Braulio Tamayo at ding Maldang Kaladuo, ipanalangin talangan king Ginoo. Pitke karing anak. O Ginuming Kristo, pakiramdaman mo ing panalangin ding kalulu at ding mga lati, uling ikay ginumi, ngenit, manggaman king alang-angga. Amen. Ing liturhiya ning Eucharistia.
Manalangin kayong eni, kaluguran kong kabatad, baning kakuting kaya kayong daon, madampang matanggap, arapaning Diyos, igpang mayupayang tutu. Tanggapan sa aning ginuiting daon karinggamat mo, ikapuri at ikaligaya ning kayang lagyo, king kaya katamong ikasaplala at ning mabilog ng Santa Iglesia. O Diyos, ay igpami, kambe, ring masayang puso at mabiye kasalpantayanan, pagmasusyan milangeni ring misteryo ning kayanakana ning kekang anak, ameging metong kekami. King kapamilatanan niting sakripisyong darawon mi, ay biyemi sana ing karampatan na pamanyamba at ganap a pamakikasundo keka. Iriaduan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginuma na tiliya kekayo, At kekan timurin, yat nayo ring pusoyo. makayat nano king ginu. Pasalamatan tayo ing ginu a Diyos tamo. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numan ka rin o igpa, Diyos king alang anggat lubos mayupaya, kapamilatan ng Heso Kristong ginumi. King aldo iti, kakatman mong tula ring pusumi, ngening akikilala mi kang Kristo ing pangapahayag ning lugod mo. Alang matang menakit king kayang ligaya bilang Diyos mi, dapot ngeni mayayakit yang anting metong ke kami. I Kristo, ya ing anak mo, bayu pa ing sablang panahon, dapot ngeni mi baitya king panahon. Di natangya ban iyangat ing sablang bage king kayang sarili, ban ibalik ing pamisan metong king kabilugan alelangan, at tayran ing ketawan, ibat king pangawalena, king kekang kayarian. Ulinita kambering sablang koro ring anghel karin banwa, daralit mi ing kekang ligaya. Lain makyabe kami, king alang tuknang dang pamamya kapurian keka, at ngaming masayang kakanta. Tunay kapim banal o igpa, ikaing panibataning sablang kabanalan, ulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa nareting ayin kingaslag ng Espiritu mo, ban para ke kami malyari lang katawan at daya ning ginuming Heso Kristo. Bayuya mi daon kusang lub, king pamaylasan at kamatayan, king waning tinape at pepasalamat siya keka, pirasune at binyene karingkayang disipulo nga na. Tanggapan niya iti, ikongan at kananye. Iti iya ing kanakong katawan, amidaon para kay kayo. Makanyan mo naman kaybat ning apunan, king wane ing kalis. Pasibayang pepasalamat keka, at binyening kalis karing kayang disipulo nga na, tanggapan niya iti, ikongan at minumko kaniti. Iti ing kalis ning kanakong daya, ing daya ning baywat alang anggang tipan, amibubu para kekayuat para karing sablang tao, banketa mi patawaran la ring kasalanan. Daptan niyo iti,
bilang kapigaganakan kana. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Iniangeni gaganakan mi o igpa, ing kamatayan at pamanyubli ng mebye ning anak mo. Daraw miya keko, iding tinape ning biye at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keko, ing pepalyarian mo kaming matampang talakad arapan mo, ban sumuyo keko. Mapakumbabaming pagamwa mo, kingi kaming ansanang misulusulu, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal espiritu. Ganakan me o igpa, ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yatu. Ban mi ganap yo king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming papo, i Florentino ing ke kaming obispo. Ding sablang pari, ading sablang anak mong susuyo at magmasabal king banal mong iglesia. Ganakan mula naman ding kapadadming pepaynawan at manenayang subling miye, lalong-lalo na, ding gaganakan mi at ipanalangin kaniting misa. At ding sablang mengayang na biye, tanggapan mo sana king maligaya mong arapan, pakaluluan mukengan, gawan mukengang karapat dapat magkamit king biye alang angga. Ban kayabe ng Maria, ing Birhen ay induning Diyos, kayabe ng San Jose, kayabe ring apostol at ding sablang santo, at inupad king malmong kaburian, king kekabaning panahon, purian dakat paligayan, kapamilatan ng Heso Kristong kekang anak. King kapamilatan ng Kristo, kamben at kaya, igpang mayupayang tutu, kagum ning banalay espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alang angga. Itamo ding pakamala ng anak ng igpa, inya kaya abe-abe tamong yaning manalangin at pasaw.
Ikabos mo kami, O Ginoo, king sablang marok, malugod mong ipagkalub ing kapayapan, king panahon mi, ban king kasaupaning kay kang pakalulu, parati kayong mikabos king kasalanan, at biligtas king sablang kaligaligan. Kabang manianaya kami, kambening maligayang kapanaligan, king panyatang ng Jesucristong kay kaming talapangabos. O ginuming Heso Kristo, as sinabi karing kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko ke kayo, ing kanakong kapayapan, yang babye ko ke kayo. Emo sa babalikdan, ding ke kaming kasalanan. Nunelawan mo, ing kasalpantayanana, ning ke kang iglesia, at pamayapan mempon bilugan, ag pangking kaburian mo, ikang mabibiyet mag-ari, manggaman king alang-angga. Amen. Ing kapayapanan ng Ginoo, manatiling parati, kaya kayo. At kekan timurin. Ipakita mo po ing misasan metong tamo king kapayapan. Peace be with you po. Kapayapan. Nyoing kordero ning Diyos, nyoing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad laring mayaos magisulo, king apuna ning kordero. Gino, ek matampantanggap keko, dapat ikas may nga mano mo, pumayap na ako. Kaburi ko sana yung tanggapan da ka o Ginoo king sacramental ang pampisikal a paralan. Dapat uling iti posible ing kasalukuyan na panahon at sitwasyon. Paniwalan ko king kapamilyatana ning maglapo ng lugod ning igpa at ning upaya ning kekatang espiritu. Ipagkalob me ngening kaurasan o Ginoong Hesus ing kekang sarili kanako. Manatili ka king puso ko, as lagad me ing kaisipan ko. Gawan mo kong kawangis mo, malugod, malingap, at makimasabal karing kapara kong tao. Banaluguran ang pungasoy wanda ko karing kapara kong tao, lalo na karing kapatad kong pakakalulo. Amen. Katawa ng Kristo. Amen.
Manalangin tamo. O Diyos ay pami, kaniting Eukaristiya, pinawi mo ing danup mi. Kambe ning anak mong mibait king Birhen Maria, parati misanang pagdulapan ing kekang kaburian, sumulong king edad, kabyastan at grasya, at ating kamalayan kalugod-lugod kami keka. Iniadwan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Oratio Imperata. O Diyos ay pami, lalapit kami keka anting kaniting masipit a pamangailangan mi. Adwan mi keka ing kambilan at ingatan mo kami laban king COVID-19. Apya pasakit na at may kamate na karing dakalataw. Ipanalangin mi ang tabayanan mula ring taong mitutukan manintun panulo para kaniting sakit amampat king pangakalat na. Kambilan at ingatan mula ring doktor, narsis at ding sablang lilingap karing mi salunan. Ban makasuyo karing masakit, kambening belwan at masabal. Ipanalangin mila retang miyawan na. Kumayap na lasanang malalagwa, ingatan mula retang lilingap karela. Pagkalaman mo lang alanganggang kapainawan detang miyango na biye. Pagkalam mo kaya kami ingrasya mo kaniting masakit a panahon, ban magobra kami para king ikakayap ding sabla, at ban makasawp kami karetang atyo king pamangailangan. Ipaniga po mi keka ing patoknangan mo na sana ing pangakalat niting virus, at ing pangakabos mi karing takot mi. King kapamilataning ginuming Jesucristo ng anak mo, ababibye ang pungmagari kambe mo, king kametonganing banal na Espiritu, Diyos manggaman king alanganga. Amen. Lalam na puning kayampunan mo, magsakdal kaming magkanlong o kabanal-banalan ay induning Diyos. Emo sana pisawili ing aklis mi keko, king kangulangan mi, nune bagkus mo kaming ikabos king sablang panganib, o maligaya at kanunuanan a Birhen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan. Ipanalangin mo kami. San Jose, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Roque, Ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. at San Pedro Calungsod. Ipanalangin mo kami. Lukluko po sa guli para karing kaya katamong kapabaluan. Misan pa po, metong mong paganaka, dagdagan tamo sana ing pamaningat, bangkanita ay wasan tamo ing pangakalat ning virus, at kadwa po, kayong betong tamo pong sakop atin lang 30 cases of dengue, 30 cases. So atin pong dengue outbreak. So mimingat tamo naman at papanatilyan tamo ing kalinisan, karing kaya katamong bale-bale at king kaya katamong paligid. At kareta pong may kiyabe na at sasawp na king kaya katamong 100 peso club, ing kaya katamong bulanan suporta at sawp, karing pamangailangan, programa at proyekto ng parokya, dakal pong dakala salamat. Dada pong bisang makyabe, welcome kayo po, makiugnayan tamo, karing kaya katamong puro coordinators. At open tamo po for donations para keng plano tamong magpapintura at po magpa-repair, karing mapila na sira, ning kaya katamong pisamban at ning kaya katamong kumbento. Eko po sana sasawang sasaw, karing miyaliwang programa at proyekto ng kekatang parokya. Dakal pong dakal asalamat. Talakad ko pong eni para king tauling bendisyon. Ingginuman natili ke kayo. At kekan timurin. At mantabi ke kayo at karing kekong pamilya, ing grasya at bendisyon ng Diyos, ing igpa ating anak, ating banal Espiritu. Amen. Ing misa midaone, umetana, king kapayapan. Salamat, King King Diyos. Diyos. Nung sinimbala po din niya asawa ni Jason at Sally Macarayeg, bendisyonan da ko po kaya rin ng misa.